Juillet. Oh, mes amis, oh, vous qui n'avez pas d'affaires, pourquoi demeurez-vous dans Paris solitaire, lorsque l'ardent juillet et la saison d'été chassent aux champs quiconque a de la liberté? Ne souhaitez-vous pas reposer votre vue des toits, des murs, des gens qui passent dans la rue? Si vous m'aimez encore et si vous êtes las de cette sécheresse et de ce grand fracas, venez, je vous attends. Quittez une rivière entre ces quais brûlants tristement prisonnières et qui, dans un lit sec, semble contre son gré pousser avec effort quelques flots altérés. Je sais parmi nos bois une claire fontaine, fraîche même à midi, dans son eau souterraine, par des canaux cachés au soleil, sous les monts, s'est refroidi avant d'entrer en ses vallons. Et tant il a choisi, pour percer la colline, un recoin ombragé de la forêt voisine. Ce n'est pas un ruisseau comme en veut un amant, qui sur son flot plaintif emporte lentement le feuillage des bois desséchés par l'automne et berce la tristesse à son bruit monotone. Il n'a pas, sous les monts dont il quitte le seuil, appris à sangloter de quelque nymphe en deuil. Mais, comme un écolier paresseux qui déserte, il s'évade gaiement dans la campagne verte, court en avant, revient, fait 100 tours, s'amusant, tantôt à s'exercer contre un caillou luisant, s'il pourra l'entraîner vers des rives nouvelles, et tantôt à courber les herbes moins rebelles. Sur leurs fronts chevelus, les tilleuls alentour soutiennent dans les airs le poids brûlant du jour, et, tandis qu'à leurs pieds l'onde se précipite, de leurs rameaux unis ils protègent sa fuite. Ceux qui les ont plantés sont morts depuis longtemps. Sans doute ils ont voulu qu'après le doux printemps, lorsque l'été, jaloux de la fraîcheur des sources, trompe la soif aride au bout des longues courses, les fidèles et sûrs leur garda la boisson, qui fait que le buveur rend grâce à les chansons. Sans doute ils ont hanté souvent cette retraite, amenant avec eux un appareil de fête, et ces arbres muets, magnifiques rideaux, ont prêté leur tenture à un riant tableau. Ils ont vu les valets dans les vastes corbeilles, porter les blonds gâteaux et les noires bouteilles, mettre au bain dans le flot du limpide courant les flacons de cristal pleins d'un vin transparent, et, mollement couchés sous les ombres épaisses, les jeunes gens d'alors et leurs jeunes maîtresses. Plus d'une entremêla, sur ce plaisant gazon, ses pieds lascifs au bruit d'une allègre chanson, savant à remuer d'une grâce amoureuse, et sa hanche arrondie sa taille nerveuse, tandis que, sur son corps qu'il dessine, les vents de ses ébis légers collent les plis mouvants. Dans ce coin, les buveurs autour d'une bouteille ont tenu les propos que le bon vin conseille, et rendu leur prompte à s'enfuir, excitant le chant par la boisson et la soif par le chant. Où donc sont ces rieurs? Où la danse folâtre? Où donc ces pieds mignons, ces épaules d'albâtre? Où toute cette joie? Où les neiges d'antan? Qu'importe, mes amis, n'en demandons pas tant. La source coule encore à travers la prairie. Ces morts, en y buvant, ne nous l'ont pas tari. L'ombrage qu'ils aimaient ne porte pas leur deuil, et, comme il le leur fit, il va nous faire accueil. Allons, c'est notre tour d'être jeunes, de rire, d'aimer et d'aspirer les senteurs du zéphyr. Venez, amis, partons, puisque c'est notre tour, et qu'avec soi chacun amène son amour. Quand on s'égare au bois avec une maîtresse, et qu'on porte en son sein la puissante jeunesse, à quoi bon, mes amis, s'informer par quel pied les chemins qu'on parcourt furent jadis frayés